Ndasubiriye kubaha kaze nshuti banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro tubandanye kubashikiriza kuri Imbonesha kuri mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV. Uyu no umwanya w'amakuru agezwe ko muri rurimi rw'ikirundi bashikirizwa n'Imbonesha kuri mukunda cyane Imbonesha kuri bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza. Ndabaha kaze rero makuru tugira tubashikirize kuri gisaha n'amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira, aho tuza kurabira hamwe mu mugambwe CNL Nyankamugayo uriko uravugamwo induru, aho rero uyu mugambwe uriko uradodoberezwa n'umuganga uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Turaza kurabira hamwe uburyo Honorable Agathon ariko arafatwa ndetse binavuga ko yoba ariko arakubagurwa. Gusa hari amakuru duhawe n'amasoko yacu n'ayatubarira ko uyu munsi kwigenekerezo rya 15 uyu mwaka nyene muri uku kwezi ngo uyu Honorable Agathon nawe we yafashe ingingo yo kujya kwiyamamaza iwabo nyine Ingozi. Bikanavuga ko kuri ubu ngubu rero ngo yamaze kubona abanywanyi, gusa umuganga uri ku butegetsi ngo woba uriko uramuhiga. Turaza kubirabira hamwe, turaza kureba imvo n'imvano, turabe uko Honorable Agathon yabandanije akubakurwa, turabire hamwe ukuntu yavuye mu mugaya yirukanwe mu muganga uri ku butegetsi, ese byatewe n'iki. Turaza kubigaruka ko ku buryo bw'idonido. Turaza ndetse no kurabira hamwe uburyo imbonerakure muri ibi bihe by'amatora ziriko ziragandagura abantu. Turaza kurabira hamwe uko umutekano uhagaze, abanyagihugu uko bimeze, byose turabibashikiriza ku buryo bw'idonido. Reka mbahe kaze rero makuru yacu ku buryo bw'idonido, tugira duhere ko ariko aravugwa mu mugambwe CNL Nyankamugayo. Aha rero Agathon bivuga ko ari umwe mu banyapolitike bakomeye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, aho ndetse aheruka guhura n'ibibazo bikomeye mu migambwe ya politike. Icyambere kwamburwa ubuyobozi bw'umugambwe wiwe CNL ku itariki ya 10 Ntwarante 2024, igice kimwe c'umugambwe CNL Congrès National pour la Liberté cyatangaje ko cakuye Honorable Agathon ku buyobozi bw'uwo mugambwe. Ico gice camwagirije ko ngo atashoboye guhuza impande zose z'umugambwe. Nestor Girkwishaka umwe mu bakozi bakuru b'ikigo ca leta niwe yagenwe ku umunsubirira. Ibi byabaye inyuma y'aho leta isubije ibikorwa by'uwo mugambwe, ibyo bamwe babona ngo nko guhinyanyura abatavuga rumwe n'umutegetsi imbere y'amatora ya 2025. Rwasa yagiye avuga ko abashigikiye umugambwe wiwe bagirirwa nabi, harimo gufatwa, kuburirwa irengero canke kwicwa. Yibaza impamvu abantu bafatwa bagategezwa imbere y'ubutungane kandi igihugu cemeza ko gifise inzego z'ubucamanza zikora neza. Abasesenguzi mu vya politiki bavuga ko ibi bibazo bishobora gutuma haba uguhungabana mu migambi itavuga rumwe n'umutegetsi, bigatuma ndetse demokarasi itagenda neza cyangwa se idatera imbere. Hari impungenge ko ibi bishobora ndetse no gutuma habaho uguhungabana kw'amahoro n'umutekano mu gihugu. Ariko nubwo biri uko, Honorable Agathon akaba atakiri ku buyobozi bwa CNL, aracari umwe mu banyapolitike bafise ijambo mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Benshi barindiriye ngo kubona ingene ibintu bizogenda imbere y'amatora ya 2025. Naho mu Ruyigi ho hariko haravugwa ubwicanyi bubiri, aho rero imbonerakure ngo imwe yafashwe, zibiri zigahunga inyuma yo gukubita no kwica abagore babiri bageze mu zabukuru. Kuwa 12 Rusama 2025, abakenyezi babiri bageze mu zabukuru barishwe bunyamaswa kuwa 5 uheze mu Rumonge, mu Rugombo muri komine Butaganzwa intara ya Ruyigi mu buraruko bw'u Burundi. Bishwe n'abantu batatu bikekwa ko ari abanywanyi w'umuhari w'urwaruka rw'umuganga uri ku butegetsi, aribo b'imbonerakure. Umwe muri bo yarafashwe, abandi babiri barahunze. Iryo bara ryerekana amabi akorwa n'izo mbonerakure ariko ngo ntizihanwa, ariko ngo zama zishirwa
mu bikorwa byo gucungera umutekano hafi y'abasirikare n'igipolisi. Abishwe ni Scholastique Citegetse hamwe ndetse uyu w'imyaka 68 na Judith Egakobwa w'imyaka 74 bakuwe mu nzu zabo ku nguvu n'abo bahungu batatu bo ku mutumba wabo. Patrick Ndoricimpa, Fabrice Ndayishimiye ndetse na Philibert Ndayizeye abo baciye bakana ku isoko ya Masake aho nyene i Rugombo aho bari bababoshe bongera kandi barabakubitishwa amahiri gushika bapfuye ngo bakaba rero bakubitirwa imbere y'abantu benshi. Abo bakenyezi ngo babiri bagirizwa ko ariko atavyemezo ko ari abarozi. Yari ibintu biteye ubwoba, baratabaza ariko nta numwe yubahuka kubatabara, ni kumwe abanyagihugu avuga. Icegera c'umukuru w'umutumba wa Rumonge Libere Niyonzima aremeza ayo makuru agatomora neza ko ibiziga byabo bishwe byahambwe bukeye kuwa gatandatu wa 10 Rusama. Kuri uwo munsi nyene Patrick Ndoricimpa yarafashwe, abandi babiri Fabrice Ndayishimiye ndetse na Philibert Ndayizeye barahunze. Musanteri wa komine Butaganzwa Remy Ndarufatiye avuga ko igipolisi kiriko kirabarondera cane, bazobibazwa imbere y'ubutungane, ivyo bakoze ngo ntibyoreka guhanwa. Mbega imbonerakure ni bande? Imbonerakure ijambo ry'ikirundi risigura ababona kure, ni urwaruka rwo mu mugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD mu Burundi berekanwa ku mugaragaro nk'abari mu bikorwa by'iterambere no gutsimbataza amahoro mu kibano, ariko mu ngiro iyo miyabaga yagirizwa amabi akomeye cane nko kuboreza igufwa abantu, kunyuruza abantu, gushurashuza ku nguvu, ubwicanyi ndengerabutungane bifitaniye isano keshi n'uruhigi rw'abatavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Mu burere bwinshi barakizura mw'ijoro, baracungera uruja n'uruza, bakanakorana n'inzego zijejwe umutekano mu gucungera imbibe z'igihugu. Ivyo biranegurwa n'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu yiyamiriza urwaruka rwahawe ibigwanisho rimwe rudahanirwa amabi ruba rwakoze. Ubu bwicanyi rero bubiri bwongeye kwerekana uruhara rw'imbonerakure mu bikorwa by'iterabwoba no mu guhonyanga agateka ndetse n'amategeko mu misozi. Hama hasabwa ko abajejwe intwaro bagira ico bakoze kugira ngo ubutungane bukore kuko ari bo bishwe, bukore kuri abo bishe amategeko nayo ashirwe mu ngiro atawuvuyemwo n'umwe nk'uko bisiguzwa n'abo banyagihugu. Reka rero mbe mbashimiye mwese mwari muri kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro twariko turabashikiriza kuri iyi saha. Tuye dusozerera amakuru yacu ngaha, turaza gusubira amakuru araza kubagezweho ku mbonesha kuri mukunda cane Inkuru Rudende ya Isanga TV. Mbonesha kuri bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu bisata biba bigiye bitandukanye. Ndabashimiye rero mwese mwari kumwe natwe, turaza gusubira mu makuru araza kuba agezweko. Ndabibuze mu vyonde sabone na partage kugira muze murabambira kubona amakuru n'ibiganiro tubandanya kubashikiriza kuri mbonesha kuri mukunda cane ya Isanga TV. Haba badukurikira bari mu bihugu bibanye, haba badukurikira bari mu ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure, mwese turabahaye bayambu kandi tubipfuriza kubandanya mukurikira amakuru n'ibiganiro tuba turiko turabashikiriza. Reka rero mbashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru twariko turabashikiriza kuri iyi saha. Tubareko amakuru yacu tuwe tuyasozereye ngaha, turaza gusubira mu makuru araza kuba agezweko kuri mbonesha kuri mukunda cane Inkuru Rudende ariyo ya Isange TV. Ryari itekara n'umunezero ntangere kubana namwe mu mwanyi tubona amakuru n'ibiganiro tubandanye kubashikiriza kuri mbonesha kuri mukunda cane ya Isange TV. Amakuru yacu yo rero nagasaga, reka tube tuyasozereye ngaha. Gusa mwibuke gufyonda sabone na partage kugira ngo muze murabambire kubona amakuru n'ibiganiro tubandanye kubashikiriza.